بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, рос чӀужуяхъе кьезе кколел расходал кьеялдаса гӀажизав вукӀин, ай бажарунгутӀи гъосда гъол кьезе, гьеб хӀакълъулин абулеб бакӀалде щун тун, гъосул боцӀи рикӀкӀада букӀиналдалъун как къокъабизе бегьулеб бакӀалда. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, яги рос мискинлъананин абун, заман цӀачӀеб, заман щвараб тӀадаб магьари чӀужуяхъе кьеялдаса, гьеб магьариялдасан рос мискинавги вугеб хӀалалъ, щибниги жоги чӀужуялъ босунги гьечӀонани, жинда жимагӀ гьабилалда цебе жийго мутӀигӀлъун йигеб хӀалалъ, цинги гъолъие бегьулин абун, гъоб магьари кьеялдаса рос гӀажизав вукӀиналъе гӀоло жинца росасулгун ригьин биххизе, цинги гъолъие ихтияр букӀин гъоб ригьин биххизе, тӀадаб магьари кьеялдаса заман цӀачӀеб, гьелдаса рос гӀажизав вукӀиналдалъун дибирасухъе борхун хадусан хех гьабун биххизе кколин абун. Гьединго нехеца цӀалана, росас чӀужуялда жимагӀ гьабунанани хӀал гьабун, цинги гъолъие бегьулин абун, гьелдаса хадубги жинца ригьин биххизе, ай гъов рос мискинав вугонани, тӀадаб магьари кьеялдаса заман цӀачӀеб. Гьединго нехеца цӀалана, аммайин абун, гъолъ гъоб магьариялдасан цо бутӀа босананани, гъов рос мискинавги вукӀун вугеб хӀалалъ, цинги гъолъие биххизе ихтияр гьечӀин абун ригьин, Ибну СалахӀица фатва, ай хӀукму кьураб жоялда бан, гьединго гьелда мугъчӀвайги гьабунин абун Иснавиясги, Заркашиясги, Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарасги. Амма Баризи абулев гӀалимчияс абунин абун нехеца цӀалана, Журарияс абураб гӀадинан, гъолъие бегьулин абун цо бутӀа босананиги гъоб магьариялъул, рос мискинавги вугеб хӀалалъ, жинца росасулгун ригьин биххизе. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: تنبيه يتحقق العجز عما مر بغيبة ماله لمسافة القصر. КантӀизарийила рос нехеца рехсон араб жо чӀужуяхъе кьеялдаса, гъоб тӀадаб магьари букӀа, рукъ букӀа, ретӀелалъул бищун дагьаб тӀадаб къадар букӀа, нафакъаялъул бищун дагьаб тӀадаб къадар букӀа, гьеле гьеб кьеялдаса гӀажизав вукӀин рос, гьеб хӀакълъулила, чӀолила, гъов росасул боцӀи жиб как къокъабизе бегьулеб манзилалъ рикӀкӀадгӀан ун бугонани, рикӀкӀад бугонани. فلا يلزمها الصبر إلا إن قال أحضر مدة الإمهال. Цингийила гъов росасул как къокъабизе бегьулеб бакӀалде, манзилалде гъоб боцӀи рикӀкӀад бугеб мехалъ, чӀужуялда тӀадаб гьечӀила жинца гъоб гъосул боцӀи бачӀинегӀан сабру гьабизе, росас абураб мехалъни хутӀунила. Жинца жиндие заман цӀараб заманаялъ гъоб рикӀкӀад бугеб боцӀи бачӀинабилайин абун, гьединан абунани гуронани, чӀужуялда сабру гьабизе тӀадаб гьечӀила. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъосие заман цӀалин абун лъабго къо. Гъос гъоб лъабго къоялда жаниб бачӀинабичӀонанани, цоги лъабго къо цӀалила. Цоги лъабго къоялда жанибги гъос гъоб бачӀинабичӀонанани, цинги биххилела гъолъ ригьин гъов росасулгун, тӀокӀаб лъабго къо цоги цӀаларила. Гьединан дица рикӀкӀад бугеб боцӀи дие заман цӀараб заманаялъ бачӀинабилейин абун гуронани, чӀужуялда сабру гьабизе тӀадаб гьечӀила гъоб росасул рикӀкӀад бугеб боцӀи бачӀинегӀан. أو بتعجيل دينه بقدر مدة إحضار ماله الغائب بمسافة القصر. Яги рос чӀужуяхъе кьезе кколел расходал кьеялдаса гӀажизав вукӀин чӀолила, гъосие кьезе бугеб налъи цогидав чиясда тӀад буго асие росасе налъи кьезе. Гьелеб налъиялъе жеги цӀикӀкӀун заман цӀананани, гьеб мехалъги гъосул гӀажизлъи, ай бажарунгутӀи, чӀужуялъе кьезе кколел расходал кьеялдаса гьеб чӀолила. Заман цӀайи бугонани гъов чияс асие кьезе бугеб налъиялъе, как къокъ гьабизе бегьулеб бакӀалда бугеб, рикӀкӀад бугеб боцӀи бачӀинеб гӀансеб заманалъул къадаралъ, гьедигӀансеб къадаралъ цӀананани, гьеб мехалъги рос гӀажизав вукӀин чӀолила чӀужуялъе кьезе кколел расходал кьеялдаса. أو بحلوله مع إعسار المدين ولو الزوجة، لأنها في حالة الإعسار لا تصل لحقها والمعسر منظر. Яги гъов рос чӀужуялъе кьезе кколел расходал кьеялдаса гӀажизав вукӀин хӀакълъулила, чӀолила гъоб налъиялъе заман щвеялдалъун, амма гъоб налъи жинда тӀад бугев чи мискинав вукӀингун цадахъ. Росасе налъи кьезе кколев чи, налъи жинда тӀад бугев чи, гъов чи мискинав вукӀингун цадахъ налъиялъе кьезе заман щун буго, мискин вугонани гъособ кинха кьелеб. Гьеб мехалъги рос гъоб чӀужуялъе кьезе кколел расходал кьеялдаса гӀажизав вукӀин хӀакълъулила, чӀолила. Налъи жинда тӀад бугев чи гъосул чӀужу йигонанигицин, чӀужуялъ кьезе ккола росасе налъи, налъи тӀад буго гъолда. Гъодинан чӀужу йигонанигицин, гъой мискинай йиго. Гъодинан мискинай йикӀингун цадахъ заман щвананани налъиялъе кьезе, гьеб мехалъги рос гӀажизав вукӀин чӀолила. Щайгурелъул, гъой чӀужуйила мискинав вугеб хӀалалда гъоб налъи жинда тӀад бугев чи, гъой жиндие росас кьезе кколеб хӀакъалде гъой щоларила, гъолъухъе щоларила. Щайгурелъул гъов мискинав чи, налъи жинда тӀад бугев чи, гъов вугила жиндихъ балагьун чӀайин абун Аллагьас Къуръан жаниб амру гьабурав чи. Ай, дагь рес щвезегӀан жиндие балагьун чӀайин абун, гъодинан балагьун чӀолев чи вугила гъов налъи жинда тӀад бугев чи, мискинав чи. Гьелъие гӀоло гъов балагьун чӀолев вукӀиналъе гӀоло налъи жинда тӀад бугев чи мискинав, жиндие кьезе кколеб хӀакъалде гъой щоларила, росасда тӀад жиб бугеб хӀакъалде, гъов налъи жинда тӀад бугев чи мискинав вугонани. وبعدم وجدان المكتسب من يستعمله إن غلب ذلك. Гьединго чӀужуялъе кьезе кколел расходал кьелдаса рос гӀажизав вукӀин чӀола, хӀакълъула, гъов хӀалтӀулев росасда ватунгутӀиялдалъун гьев чи хӀалтӀизе жинца восулев. Росасда ватулев гьечӀо жив хӀалтӀизе восулев чи. Гьеб хӀалтӀизе восулев чи ватунгутӀиги жибергьун бугонани, гьеб мехалъ чӀола рос чӀужуялъе кьезе кколел расходал кьелдаса гӀажизав вукӀин, أو بعروض ما يمنعه عن الكسب, яги гъов рос гӀажизав вукӀин чӀолила гъосде тӀаде бачӀиналдалъун гьеб жо гъов хӀалтӀиялдаса нахъе чӀвалеб. Унти тӀаде бачӀун бугонаниги, щиб жо тӀаде бачӀун бугонаниги, гъов хӀалтӀиялдаса нахъе чӀвалеб жо тӀаде бачӀанани, гьеб мехалъги гъов чӀужуялъе кьезе кколел расходал кьелдаса гӀажизав вукӀин хӀакълъулила, чӀолила. فائدة: إذا كان للمرأة على زوجها الغائب دين حال من صداق أو غيره. Пайда бугеб бакӀал бугела гьаб. ЧӀужуялъе гъолъул рикӀкӀадав вугев росасда тӀад бугонани налъи заман щвараб, кьезе заман щвараб. Гъоб кьезе заман щвараб налъи букӀайила магьари яги цогидаб жо букӀайила. Гьединан рикӀкӀад вугев чиясул чӀужуялъе кьезе буго тӀад гъов росасда налъи. وكان عندها بعض ماله وديعة، فهل لها أن تستقل بأخذه لدينها بلا رفع إلى القاضي ثم تفسخ به أو لا؟ Гъолда аскӀобги бугонани гъов рикӀкӀада арав росасул боцӀиялъул цо бутӀа цӀунизе лъураблъун. Росас гъолда аскӀоб цӀунизе лъун буго гъосул боцӀиялъул цо бутӀа, рос рикӀкӀад вуго. Гъов рикӀкӀад вугев росасда тӀад буго чӀужуялъе кьезе налъи, заман щвараб. Цингийила гъолъие бегьулищила дибирасухъе хӀукмуги борхичӀогун, жийго жиндаго чӀезе, гъоб жиндие кьезе бугеб налъиялъе бакӀалда, гъоб росас жинда аскӀоб цӀунизе лъун бугеб гъоб боцӀи босизе. Бегьулищила гъолъие, дибирасухъе хӀукмуги борхичӀогун. Цинги гъов мискинав вукӀиналдалъун хутӀараб кьеялдаса ригьинги биххизе яги гьечӀищила дибирасухъе хӀукмуги борхичӀогун, жинца гъоб босизе жийго жиндаго чӀеялдалъун. فأجاب بعض أصحابنا: ليس للمرأة المذكورة الاستقلال بأخذ حقها، بل ترفع الأمر إلى القاضي. Цингийила жаваб гьабунила нехер мазгьабалъул асхӀабзабазул цояс, чӀужуялъе гьечӀин абун бегьуларин абун нехеца рехсарай чӀужуялъе, ай рикӀкӀада вугев ахьул росасда тӀад бугеб налъи кьезе ахьи, гьеле чӀужуялъе бегьуларила жийго жиндаго чӀезе, жиндие кьезе кколеб хӀакъ росас гьеб босизе, жийго жиндаго чӀезе бегьуларил. Гьелъул гӀаксалда гъолъ жиндирго амру иш дибирасухъе борхилин абунила нехер мазгьабалъул асхӀабзабазул цояс. Щегъуб, لأن النظر في مال الغائبين للقاضي. Щегорехьила балагьи рикӀкӀада ругел чагӀазул боцӀиялъулъ, гьеб букӀунила дибирасе. Дибир вугила гъолъухъ балагьизе кколев чи, эхиялъ жийго жиндаго чӀун гъолъ гъоб боцӀи босиларила жиндирго налъиялъул бакӀалда росас гъолда аскӀоб цӀунизехьун бугеб. Гьеб цо-цояца абула, гьедагӀан захӀмат гьаб жо горила гьеб дибирлъи гьабийин абун. Гъосда ккун гъоб тукадегун семечка боси гӀадинаб жо бугин абун, амма тӀахьазда балагьанани, гӀемер жо батула нехеда дибирас гьабизе кколеб. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеда хӀакъаб жо битӀун бичӀчӀизе, гьеб хӀакъаб жоялда нихъ нахъ рихьине Аллагьас кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.